ndicela ningandivi wrong guys, it's not like ndiyachoma or something, but mna uba ndinoyakweza test weza psychological breakdown ukubona kujongwe i-mental health yam uba ime njani, I'm sure mna ndingabuya nazo ii-disorder noba zibako 12 13 14 because akho mntu normal man unjena. Andiyazi man noba ndonzakele deep down inside. Enye into mazimna that I'm a big fan of yilaa nto yokukhatha abantu off. I don't fix things mazimna, I get rid of the entire fucking problem. The moment mazimna ndikubona uba ingathi uzawuba sisimoko apha ebomini bam, ndipressa ucontrol A delete, ushiye kumayamaya zawedwa ndibloka ndingabantu abenzani. Ndiyathanda udlala uzifisa kaloku. Understand le nto suke ndifuna u-unblock, awundifuni funa kodwa ufuna i-access kwi-energy yam uyanya mos. Hayi mna ndedwa shem, I highly recommend laa nto uba distance yourself from ukunya. Even if akwakunya ndim elifini yakho fondini, choose yourself, block, delete, walk away, do whatever it is that you need to do fondini to protect your energy, because now when the tables are turned I will do the fucking same.